Tsob ntawd dab qhua ua coob coob. Peb noj qaub. Lom zem tiag. Dab qhua los peb noj qaub. Dab qhua los peb noj qaub. Dawb, cov nws dawb lub no yog, nws yeej dawb no yog neb kho a. Tub puas nqa kuv mais tuaj kuv thaib thiab. Me nag mas nqa kuv mais tuaj kuv thaib thiab. Tawg ne, tau ib tug ne. Tsuas mus nqa tuaj puas nyob tom. Cov no puas qaub puas ntsim? Tsis lwm suav. Pom me na. Noj ntau zam mus nab tuab tuab. Thử này con bà. Tej tus me me ais ntxim hlub na. Cia li ib ua mov yaj tam no noj nqos tsis tau hlo. Khaws tes khaws zaub na. Xav tsis tau ces cwm tau thiab. Xuas tes. Noj dib thiab. Tsam no xuas tes. Su nws twb muaj thaum tsis su. Koj kua no koj fab tsis tiab. Kua tso. Nyob no ntshe tsis tshua muaj xoom, nws qab tsis tau tsis tiab. Kua puas qab? Cov me ntsis muaj ib qho me ntsis iab ne yom. Tso cov kua qaub ntev zog. Tsam no kua txob ntsim ntsim tus no. Niam koj muab tso twg os? Nyob rau qhov rooj tag. Ob niag pem no tsis thev kua txob kiag. Qab tiag tiag. Qab ntsim tiag ntsim tuag. Kua ntsim. Hauv no seev tag nram qhov rooj tag me na. Me na seev tag nram qhov rooj tag. Nej tuav tais ntawd ntsim luaj thiab. Peb lub.